Manginbulahan ang Dios nga Amay nga nagbanhaw kay Kristo Jesus nga nagatugro kang bago nga kabuhi sa aton mamalatyon nga lawas paagi sa ana nagakabuhi nga espiritu. Mga kauturan, yari kita karon nagatililipon sa pagpasalamat sa handumanan ni Clemencia Labra Bahin para sa yadungganon nga kabuhi kag sa pagtugyan sang iya kalag sa mahigugmaon nga pagpakamaayo kag kaluoy kang Dios. Kag subong man mga kauturan ko, indi kamo magkalisod nga subong wala sing paglaom. Kay ang Ginoo amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Nga paagi sa walay tupong nga kaluoy, iya bayawon ang aton mga minatay, kag hatagan sila sing kabuhi nga dayon. Ang Dios magabawi sa ila, kag magapahid sang tanan nga luha sa ila mga nawong. Kag ang pagsinggit sang iya mga anak, iya kuwaon gikan sa duta. Hindi na sila pagagutumon ukon pagauawon pa. Ang adlaw hindi na magsilak sa ila, ukon bisan ano nga kasingkal kang init. Kag ang kordero sang Dios amo ang magatuytoy sa ila sa mga tuburan sang tubig nga nagahatag kang kabuhi. Karon aton pangayoon ang bugana nga pagkaluoy kang aton mahal nga Dios paagi sa aton pagkanta, Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Ang Ginoo manginyara sa inyo, na manginyara man sa imo. mga muyo kita. O Ginoo Diyos sang kabuhi, batuna ang amon pangamuyo, nga amon ginapatuhoy para sa kalag ni Clemencia Labra Bahin. Nagapanawag kami sa imo nga imo tipigan ang kalag kang imo alagad nga nagtaliwan, kag ibugay sa iya ang kabuhi nga dayon, dito sa imo langitnon nga ginharian, agud iya maambit ang kalipay, upod sa imo ginpakabalaan, pinaagi kay Hesukristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, boylog sa imo kag sa balaan nga espiritu, isara ka Dios ngan kag sa walay katubtuban. Magapungko ang tanan para sa aton mga pagbasa. Ang nahuna nga pagbasa naghalin sa libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 25, versikulo 6, tugtog 9. Diri sa bukid sang Sion, nagapreparar ang Ginoo nga makagagahom sang iya isa ka pusyon para sa tanan nga katawhan. Mga manamit nga pagkaon kag ilimnon ang iya ipreparar. Kag sa siniman nga bukid, pagakuhaon niya ang kasubo sang mga katawhan sa tanan nga nasyon. Dulaon sang Ginoong Dios ang kamatayon kag pahiran niya ang mga luha sang tanan nga taho. Kuhaon niya ang kahuy-anan sang iya katawhan sa bug-os nga kalibutan. Matabo gid ini kay ang Ginoo mismo ang nagsiling sini. Kun matabo na ini, magasiling ang mga taho. Siya ang aton Dios. Nagsali kita sa iya kag ginluwas niya kita. Siya ang Ginoo nga aton ginsaligan. Magkalipay kita kag magkinasadya kay ginluwas niya kita. Nagaling sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 14, tubdog 17. Nagapati kita nga si Jesus napatay, kag nabanhaw. Gani, nagapati man kita nga banhawon sang Dios ang mga nagkalamatay nga nagtuo kay Jesus, kag nagpaudpod niya sila kay Jesus. Ginasugid naton namon sa imo nga suno sa gintudlo mismo sang Ginoo nga kita nga mga buhi pa sa pagbalik sang Ginoo hindi maguna sa mga magkalamatay. Sa sini nga tion, ang Ginoo mismo nagapanaog halin sa langit nga may pagmando.
Mabatian ta nga pagtawag sang pangulo nga anghel kag ang tunog sang trompeta sang Dios kag ang tanan nga mga nga nagkalamatay nga nagtuo kay Kristo banhawon anay. Pagkatapos kita nga mga buhi pasa sini nga tion sabniton upod sa ila sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa ibabaw kag maging kaupod kita sa Ginoo hasta san-o. Diri natapos ang pagbasa. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manginyara sa inyo. Kag manginyara man sa inyo. Ang santos nga ebanghelyo sang aton Ginoong Hesukristo sunod sa sinulatan ni San Juan, kapitulo 11 nga nagaumpisa sa ika-38 nga bersikulo. Himaya sa imo, Ginoong Hesukristo. Si Jesus nga sa liwat na tublagid nagkadto sa lubngan. Ini nga lulubngan isa ka kuweba nga natakpan sang isa ka bato. Si Jesus nagsugo, kuhaan ninyo ang bato. Si Marta nga utod sang napatay nagsabat, Ginoo, mabaho na siya, kay apat na kaadlaw nga nalubong siya. Si Jesus nagsiling sa iya, Hindi bala nga ginsiling ko sa imo nga kung magtuo ka, imo makita ang himaya sang Dios. Dayon ginkuha nila ang bato. Nagtangla si Jesus kag nagsiling, Amay, nagapasalamat ako sa imo, kay ginapamatian mo ako. Naibaluan ko nga sa gihapon, ginapamatian mo ako. Pero ginasiling ko ini tungod sa mga tao nga yari diri, agod nga magtuo sila nga ikaw ang nagpadala sa akon. Sa tapos siya makasiling sini, nagsinggit siya, Lazaro, gwa ka. Ang napatay nga taho nagwa. Ang iya mga kamot kag mga tiil na samburan sang panapton sa lubong, kag ang iya guya na putos sang panapton. Sa Jesus nagsugo sa ila, hubari niyo siya kag palakta. Mga kauturan, ang mayong balita sang kaluwasan sang aton Ginoong Hesukristo. Kabay nga sa pagkabasa kadyang pulong, mapanas sang aton nga mga sala. Amen. Sa ngaran kang Amay, kang Anak, kang Espiritu Santo, kabay pa. Ang anuman nga mabag-at kung aton ginabuligan, mangin mamag-an. Gani ang kasubo, ang kalisod nga ginapangatubang, kang diyang pamilya, labra, kagbahin, ginaunungan natin pagi sa aton presensya sa kadyang mga tinion. Gani kay imaw, kang aton na kura paruko, rekto sa Union Libertad, si Father Judel, Father Yukyok, kay imaw kang iyong kabus nga lagad bilang mga taga San Pedro. Nagapalabot din, kang amon nga pagunong, kay imaw kang aton choir, no? Kang aton nga sakristan, nagyay si Lord, aton si sakristan, Isaraman Calabra. Nagapalabot kita, kang aton nga pagunong kag simpatiya sa Labra kag Bahin family sa pagdaliwan kang aton pinalangga nga si Lola Clemencia. Isa ra ka asawa, nanay kag aton bugto kay Kristo. Sa ulugon naton ang anang kabuhi kag papagyanan naton ang riang aton pagtuo na nangod sa pagkabanhaw. Ang aton mga nanay, ginatawag natin sulo kang aton pamilya. Bilang ilaw ng tahanan, ang aton mga nanay nagapalabot kang riyang andang nga pagpalangga, kag pagtuytoy sa andang pamilya. Ang nanay nga kung sa din katimbang kang tatay sa pagpasad kang riyang panimalay, may anaman papel, bilang tanda kang anang pagpakigbanghin, sari ang katengdanan nga gintugro kang Dios sa lalaki kag babahi, sa pagpasad kang anang ginharian rigya sa lupa, kag riang katuyuan kang Dios nga ibalik kita kana halin sa aton pagkahilway sa pagkaulipon sa sala
kag kamatayon. Kayang Dios nagbuot nga tana magapadara kang anang manunubos, kang anang manluluwas, kag gintuman kang Dios paagi sa pagpadara na kay Kristo Jesus. Nga tandaan natin ang Dios gid bisan pa nagkilala kang riang kinaiya kang nature. Nga kun sa din kang ginbuot kang Dios nga bisan pa ang diyang aton manubos kasi Ginoo Kristo. Ginpanamken paagi sa gahom kang Espiritu Santo. Pero rigyan sa tagoangkan kang anang nanay nga si Maria, wara pa mataho ang diyang manubos, makitan rin natin ang riang pagpalangga, pagatipan kag pagamling kang isara kananay sa anang nga bata. Sa Birhen Maria sa anang pagkabuhi, kung aton usisaan ang anang nga kabuhi, isara lamang tana ka lamharon. Kung kang mga biblical scholars, 14 anyos nga isara kababahi. Ulay nga dalaga, kagwara gid man ti makuon natin, mataas nga tinun-an nga ipabugal sa anang kaugalingon. Pero tana ang ginpasulabi labing bulahan nga babayi sa tanan, nga ginpili kang Dios agad mangin nanay kang anang nagpakataho kag bugtong nga anak. Mga hinigugma ko nga mga kabugtuan sa Ginoo Kristo, aton tangdan nga rigyan sa pagpakasakit kag pagantos kang isara kananay nataho kita sa diyang kalibutan. Gani si Jesus sa anang kabugi nagpakita kang bahol nga pagkalupangod kag pagkilala kang riang pagpalangga kag pagsakripisyo pagatipan kang isara kananay. Si Jesus bisan parigyan rin sa punto kang anang kabuki, tagamatayon, nagadupahan sa krus. Pero antes tana mabuktuan kang anang ginhawa. Anagid ginbalikid ang anang nanay nga si Maria, rigyan sa tilan kang krus. Kag makita na ang kasubo kang isara kananay, nga makitaan ang anang bata, nga nagaantos kag tagamatayon. Pero wara ginlamang ginlantaw na Jesus ang anang kaugalingon sa baylo ginturak na si Birhen Maria kagintugyan tana sa anang gintutunan ang anang labing hinigugmang gintutunan nga si Juan. Gani isara sa umalandungan natin sa tagsa ka Semana Santa. Sa tinion kang ginatawag natin 7 palabras, 7 last words. Ang ginkuon na Jesus, anak, yari ang imo Eloy, Eloy, yari ang imong na anak. Sadyang pinasahi nga pamulong na Jesus, makitaan natin ang relasyon kang isara kananay sa anang bata. Isara ka bata nga nagulikid sa anang nanay, kag nagkilala, kang nangin pagsakripisyo, kag pagpalangga, kag pagantos, kag isara ka ginikanan. Kag bisan pa ang pagkakinanglanan, kang anang mga gintutunan nga sanda bilang sumulunod ni Kristo, magasunod sa nagihan kang aten Ginoo sa pagtuman kang riang misyon ni Kristo sa kalibutan, nga kung sa din ipalapnag ang mayad nga balita kang riang mangin kaluwasan kang Dios paagi sa anang pagkabanhaw. Kag ang diyang simbahan ang anang mga gintutunan ginpaidalom sa paginakop ni Birhen Maria kang magkuon sa Jesus, anak, yari ang imong Eloy. Agad ang riang pagkamasinulundon kang bata, kang riang simbahan sa pagbulotan kang Dios, sa responsibilidad kang isara kag ginikanan, manginridyan sa gihapon para kanaten. Gani bulahan ang mga kabataan nga masinulundon sa mga ginpanudlo kang andang mga ginikanan. Kay kuon kang San Pablo sa anang sulat sa mga taga-Episo, Kapitulo 6, mga anak, tabuhura ang imong amay kag ang imong Eloy, kay amo dia ang nauna kag bahol nga sugo, kay kon himuon mo dia manginmayad ang imong para abuton. Labing una nga sugo, ribangad sa napulo ka sugo, nga nakon sa diin darwa dia kabahin ang relasyon kang tao kag sa Dios nga anang manuga
kag relasyon kang tao sa anang isig kapariho nga ginaumpisahan kang riang relasyon natin sa aton mga ginikanan nga aman tungod kung sundon natin kamayan kung aton lamang usisaan wara ti ginaggusto ang ginikanan magluwas nga mangin mayad ang parabuton kang anang kabataan pero nga hindi natin kung kaisa mahangpan mga kabataan sa aton nga panahon nga kung sawayan kita kang aton nga mga ginikanan kung kaisa aton gid gusto pero kung gani nga asundo natin ang aton mga ginikanan kung kang mga malam riya tengad una ren sanda sa bayduyan regyan ren kananda ang eksperyensya kang kabuhi kay masami makuon ang mga malam kung piling natin mas maaram pa kita kananda kuon kang mga malam tuto nagapaagto palang timo nagapabalik rentaken tinadrigyan ron na ang kinaaram kag pagangop sa kabuhi gaginagyan kang aton nga mga malam kung lamang ang kabataan magpamati sigurado gid mangimayad ang anang parauton ang diyang aton pinalangga nga nagtaliwan Clemencia Labra Bakin ayhan malantaw natin simple lamang ang anang nangin kabuhi masami ang aton paglaragway kaangay kadyang mga asawa o kunanay she's just a plain housewife isara ka simple nga asawa mga taho ngang andang kabuhi rigyan lamang na confine nagpabilin sa silid kang andang nga puluyan wala rin sanda nagpanglugayawan sa maraya ang diyang ate nagtaliwan perhaps all throughout her life rigyan rin ang anang katingdanan bilang sulo kang pamilya sa pagdihon kang anang panimalay samtang ang anang bana rigyan sa taramnan ang nanay nagadigamo sa sulod kang panimalay nagaatipan kang kabataan simple nga pagpangabuhi pero mathag nga pagpakita kang anang responsable nga pagkabuhi bilang manugbaton kang katengdanan kang Dios bilang isara kasulo kang panimalay ginasaulog natin ang kabuhi kang isara kananay nga ang huwaran amo mismo si Birhen Maria naa tungod si Birhen Maria bilang isara gid lamang kasimple nga asawa kang isara kasimple nga panday pero nangin matinumanan sa riang kabutuan kang Dios ginpakita ni Birhen Maria nga ang anang papel amo ang magpatubo kang anang bata nga si Jesus nga mangin masulundon sa Dios paagi sa huwaran kang anang kabuhi gani makuon natin nga si Manding Clemencia nangin mabinungahan sa anang nga pagkabuhi and perhaps makakuon kita she has found her sense of fulfillment in life rigyan sa pagtuman na kang anang katengdanan hindi lamang nagpangininguha katimbang kang anang bana nga magpaeskwela kang anang mga kabataan kundi ang anang katumanan kang anang kabuhi bilang ginikanan nga makit-an man nga may mayad nga para abuton ang anang pamilya kag salamat sa Dios kay imaw man kang pagpaninguha kang kabataan no? Nga ginalantaw bala naton nga bisan pa ang aton mga ginikanan nagasakripisyo gani kita himuon man naton ang tanan magsakripisyo man kita agad kung hindi man mag-ayadan gid maghanagan ang kabudlayan kang kabuhi kag salamat sa Dios siguro sa kadyang tinion nagatamod ang diyang aton pinalangga nga nagtaliwan nga may mga membro kang pamilya no nga nakagwa ren nakapanglugayawan ren sa gwa kag ano bala ang riang makuon naton kalipay kang isara ka ginikanan nga makit-an man nga hindi manggid ayadan kamayad pero makit-an nang nga ang anang mga kabataan may kahigayonan ren nga makabulig sa riang ginakulang kag nagakinahanglan nga membro kang pamilya kay amudya ang papel kang isara ka ginikanan ang riang pagatipan kang anang panimalay kang anang pamilya kag karon wara ren ang isara kananay wara ren ang isara kalula
Pero ang anang kabuhi, kaangay kang isara kabinhi, gintanom ron sa tagsa katagipusoon, kang anang kabataan kakapuhan. Ang anang kamayad, ang anang pagpalangga, ang anang pagsakripisyo, kita rin ang bagapadayon sa inyo nga panahon. Kay kung palangga ninyo, kung palangga natin, ang atin nga nanay, ang atin nga lula, diyan nagakahulugan. Nga palanggaan man natin ang atin pamilya, kaya ang anang kabuki, nagapadayon paagi kaninyo. Ang anang pagpalangga, nagapadayon paagi kaninyo. Kagang atin pagpalangga, nagapadayon para kana. Tungod kadya, nagbalik kita sa Ginoo. Agad sa ulugon, ang anang hiram, simple man, pero makahulugan nga kabuhi. Kag ginabalik natin tana sa Ginoo, kag pasalamatan natin diya, kay imaw kang aten padayon nga pagpalangga kana paagi sa pagpangamuyo para sa anang kapahuwayan nga dayon. Ilaw ng tahanan, pagpabatyag kang pagtuytoy kag pagpalangga kag pag-atipan. Amo diya ang papel kang aten pinalangga nga nagtaliwan bilang isa ra ka asawa, isa ra ka nanay, isa ra ka lula, tanda kang anang pagtuo sa buhi nga Dios. Kag karon bilang pagkilala kang padayon man nga nagatipan kana, isarig natin ta sa Dios nga may bugos nga pagtuo, nga ang mga nagkaramatay sa Ginoo kaangay kaginkuon ni San Pablo sa nang sulat sa mga taga Filipos kapitulo 1 versikulo 21, for me to live is Christ and to die is gain. Ang nagkabuhi sa Ginoo nangin matinumanon sa kabutan kang Dios, naghimo kang katandanan nga aton ginbaton sa Ginoo, ang kamatayon hindi kaperdihan kundi kadaragan. Takos pasalamatan sa Ginoo ang kabuhi kang aton pinalangga nga nagtaliwan, kag papagdanan natin ang aton pagtuo na nangod sa pagkabanhaw. Sa Jesus nagpakita kang anang gahom sa aton ebanghelyo paagi sa pagbuhi liwat kay Lazaro. Pero namanan natin nga si Lazaro larawan lamang kang riang mangin kadaragan nga mangin aton man, kag ang garantiya kadya tagad napatay si Kristo kag tanan na banhaw halin sa mga minatay, agad hindi rin mapatay, kundi agad daraan kita para sa ginharian kang Diyos, kagintigana nga kabuhi nga wara kang katapusan. Gani isarig natin sa pagginakop kang Diyos, ang aton pinalangga nga si Clemencia Labra Bahin, nga may bugos nga pagtuo sa riang pagkabanhaw. Ang anang hiram nga kabuhi, ginabalik natin sa Ginoo, nga may bahul nga pagpasalamat, kay mo man kang aten nga pagpangabay. Kabay nga ang anang kalag, kagang kalag ang tanan nga nagkaramata nga may pagtuo sa atin si Kristo. Sa bugana nga kaluoy kang Dios, makaangken kang kapahuayan nga dayon. Amen. Sa ngaran kang Amay, kang Anak, kang Espiritu Santo. Mga hinugugma, ang aton Ginoong Hesus Kristo mismo ang nagkuon. Parapit kanaken tanan kamo, nga nagaantos ka pabugatan kay tugruan ko kamo sing kapahuwayan. Gani, mga muyo kita para kay Clemencia Labra Bahin. Agad tana makapahuway sa ana mga pag-antos kag makasulod sa kapawa kang wara sing katapusan nga pagpahuway sa ginharian kang Dios. Batuna o Ginoo ang imong alagad kay tana magabalik kanimo. Sa imo mga moto Ginoo, tugyan ang kanalag simulagad nga si Clemencia Labra Bahin. Hugasi si Clemencia Labra Bahin kang balaan nga tubig nga hurugasan kang kabuhi nga wara di katapusan kag pagsuksukitana kang langit nun nga panapton. Sa imo mga kamot o Ginoo, ginatugyan namon ang kalag kang imo alagad nga si Clemencia Labra Bahin. Kabay nga mabatian ni Clemencia Labra Bahin ang mga pulong kang imong pag-anda. Kari ikaw ginapakabalaan kang akon Amay. Sa imo mga kamot o Ginoo, ginatugyan namon ang kalag kang imo alagad nga si Clemencia Labra Bahin. Kabay nga si Clemencia Labra Bahin magatubang kanimo Ginoo kang tampad kang ana makita ang himpit nga pagkabulahan kang bugos nga pagpamagalibot ka na kag ang mga kaantusan magabaton kay Clemencia Labra Bahin sa paghidait. Sa imo mga kamot o Ginoo, tugyan ang kalag
O makagagahom nga Dios nga amay namon sa langit, nga kanimo nagakabuhi ang napatay kay Kristo. Batuna si Clemencia labrabahin sa duog kang imo langitnon nga ginharian. Tuguti ang anang kasing-kasing kag kalag magkalipay kaimaw mo. O Ginoo Dios kang nagakabuhi, diyan namon ginapangamuyo pinaagi kay Hesu Kristo nga amon Ginoo. Bani pa. Palihog magatindag ang tanan. Ang pagidait kang Ginoo kabay nga sa gihapon mangingrugyan kaninyo. Tungod kay ang Ginoo nga aton Dios nagakabagay nga magabaton kang himaya dungog kagahom, igahalad naton kana ang aton kaugalingon paagi sa mga butang nga ginhimo diin kita padayon nga nagakabuhi. Karon magapungko ang tanan para sa aton paghanda sa paghalad. Ginahalad namon kanimo o Dios diya nga mga budulot, tanda kang kabuhi kag diya nga tinapay kag bino, nga tanda kang lawas kag dugo kang imo anak nga si Hesu Kristo. Batunag diya tanan para kay Clemencia labrabahin nga imo alagad, kag sang iban pa nga nagtaliwan kag nagbulag sa amon dutan-on nga paghiusa, kag bilang tanda kang amon kaugalingon sa imo. Himuad diya nga tanda kang imo dulot kang bag-o kag wara sing katapusan nga kabuhi sa imo bugtong nga anak ang amon Ginoong Hesu Kristo. Amen. Buyo kita mga kabugtuan, agod ng aton pagpakasakit, mangintakos balatonon kang Dios amay nga makagagahom. Kabay nga ang Ginoo magabaton kang atong pagpakasakit para sa kadayawan kag kaymayan kang aral kag sa aton.
simbahan. Ang Ginoo manginyara sa inyo. Nagmanginyara man sa inyo. Itibong ang inyong mga kasing-kasing. Inatibong manamon sila sa Ginoo. Magtugro kita kang pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Matarong ini nga maghatag sa iya sang pagpasalamat kag pagdayaw. Matarong gid ini amon katungdanan kag kakunyag kag sa gihapon kag sa tanan nga duog nga bagahatag kang pagpasalamat kanimo o Ginoo. Balaan nga amay, makagagahom kag wara sing katubtuban nga Dios. Paagi kay Hesukristo nga amon Ginoo, nga nagdara kang kasanag kang paglaom sa bulahan nga pagkabanhaw, nga sa amon kasubo magakasadya kami sa bugos nga pagsalig kang kabuhi nga walay katapusan. Kay ang kabuhi kang imo katawhan o Ginoo indi pagatapuson kundi pagabag-ohon. Kung ang lawas kang amon dutanon nga puloy-an nagahamyang sa kamatayon, imo kami gintugruan kag wara sing katapusan nga puloy-an didto sa langit. Gani boylog kang mga anghel kag kang mga arkanghel kag kang tanan nga hubon sa kalangitan. Malipayon kami nga nagabantala kang imong himaya kag mapinadayonon nga nagadayaw kanimo kag nagakuon. Balaan, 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 ang Ginoo Dios magamhanan, kag maikasarang ang langit kag himaya, tugod kag imong himaya, sana kami sa atin, ulang ang tanang nga nagakari sa mga Pag may kasarang ang langit at ang lupa, tugod ang imong himaya. Usana, usana, sa pangitaasan. Usana, usana, sa itaasan. Ulan siya nga nagkakarin sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana, sa pangitaasan. Dalaan kag maluwan nga may, bangag kay mura, di katugtuban nga pagpalangga kanamon. Imo kami gituga para sa imo kaugalingan. Kakang nahulog kami sa sala, kanuripon sa kalainan, kag kamatayan, sa imo kaluoy, imo ginpadara sa Hesu Kristo. Ang imo nagasaranhon, kag wara, ti katugtuban nga anak, sa pag-ambit kang amang tawhanan nga kinaiya. Sa pagpangabuhi kag pagkamatay ka nga igsarakan namon, sa pagpasaguli ka namon kanimo. Ang Diyos kagamay kang tanan. Sa pagtuman kang imong kabuton, ginlansang para sa krus ginhalad na ang anang kaugalingon, ang hipit nga sakripisyo para sa tanan nga katawhan. Kaysang gabi antista na mapatay, ang aton Ginoong Jesucristo nagbaol kang tinapay. Kag kang nakatugro ta na kang pagpasalamat kanimo, gintipik-tipik niya dia, kag ginpanagtag siya magintutunan kag nagkuon. Bula, kana, diya ang akon lawas nga ginatugro para kaninyo, himuan yu dia para sa akon handumanan. Pagkatapos kang panihapon, ginbaol na ang kupa kang bino. Kag kang tana nagatugro kang pagpasalamat, gintugro na diya kananda kag nagkuon. Imdan diya tanan kamo, amo diyang akong dugo kang bago nga tipan, nga ginatugro para kaninyo kag para sa tanan sa pagpatawad kang mga sala. Sa tinion nga inyo ginainom ini, himuan nyo diya para sa akon handumanan.
kagbuylog nga ipahayag ang misteryo kang aton nga pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanghaw, si Kristo magabantuan. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, siya magpariwan. Amon ginasuulog, ginangadumanan sa ngamon kaluwasan wamay, sa sining sakripisyo sa pagdayaw kag pagpasalamat, kagamon ginahalad kanimo ang diyang mga bahandi, sa kalangan kay mong Espiritu Santo, ipakamayad yatanan agad para kanamon manginlawas kadugo kay monak nga sa Yesu Kristo. Ang balaan nga pagkaon kag irimnan kang bago kag wara ti katapusan nga kabuhi kana. Bendisyon ni man kami agad nga man mabaton diyang balaan nga sakramento nga may pagtuo. Kag magalagad kanimo sa pag-iusa nga dayon, kag sa pagidait kag sa katapusan nga manginadlaw. Dara kami kay imaw kang imong mga balaan, rito sa kalipay kang imawara ti katapusan nga ginharian. Yatanan amon ginapangayo sa kalangan kay manak nga sa Yesu Kristo. Paagi ka na, kagbuylog ka na, kagrudyan ka na. Sa pagiusa kang balaan nga espiritu, imo ang tanan nga dengeg kag himaya, huamay nga makagagahom. Niyan kag sa walay katubtubahan. Kaangay ng aton Ginoong Hesus, nagtudlo kang pangamuyo, sing may dako nga pagsalig, mga muyo kita. Kordero kang Diyos nga nagakuha ka sang sala sang kalibutan,
Maloy ka sa iya. Kordero kang Diyos nga nagakuha ka sang sala sang kalibutan. Maloy ka sa iya. Kordero kang Diyos nga nagakuha ka sang sala sang kalibutan. Ihatag si malagad nga si Clemencia ang kalinangan nga dayo. Amen. Pero sa Diyos na nagakuha sang sala sang kalibutan, maloy ka, Mga hinigugma, yari si Kristo, ang kordero sang Diyos nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Gani malipayon ang tanan kag ginaagda sa iya balaan nga bangkete, ang lawas kag ang dugo ni Kristo. kabay pa. Ginoo, hindi kami nakabagay ang magbaton sa imo sa dalan sang amon mga bubong. Ihambal mo lang ang imong mga pulong kagamon nga kalag. Magaan.
Tungod duro tana kaginbilin kanaton nga mga handumanan. Rugya kita sa pagkilala kang aton pagtahod kana, kag pagpaalam kana tubtob sa aton pagkita ay liwat. Ginapadayon naton ang pagturok sa krus ni Hesu Kristo, kay naman-an naton nga indi pa diha ang katapusan, kay ang aton Dios, Dios kang kabuhi. Kag isara ka adlaw sa natuman nga ginharian kang Dios, kita magakita ay agod indi ringgid magbulagay. Nagapasalamat kami kanimo o Dios para kay Clemencia Labra Bahin nga nangin marapit kag marahalon kanamon kag karon ginbaol mo ron kanamon. Nagapasalamat kami kanimo paagi sa pag-antos na tun-an na nga magmangin masinulundon kag tana isara kag ginapalangga kang iban samtang tana nangin kaimaw panamon rugyas sa lupa. Nagapangamuyo kami nga wala sing madura sa nakabuhi, kundi nga jamang napuslanon sa kalibutan. Kag ang tanan nga naging pakabalaan, pagatahuron kang tanan nga masunod ka na, kag sa mga butang sa dinta na manginmayad, magapabilin ka namon nga may kahulugan. Nagapangabay kami kanimo nga tana magapadayon sa among pagkabuhi. Kaimaw kang imong mga balaan sa imong pagalagad nga nagatubo sa imong nabanaw nga anak. Kagud tana magapadayon nga rugyan sa amon mga panumduman kag tagipusoon. Nagapangabay kami kanimo o Dios nga amon amay, na kami may kaangtanan ka na. Tingid kang anak kamatayon, mangin marapit pagid ang pag-iusa, pagidait kag mayad nga tamdanay rugya sa lupa. Magapadayon sa kaaram kang imo panaad nga mangin kaimaw namon bisan pa sa kamatayon sa imong anak kag amon Dios, kaimaw kay imo bulahan nga anak kag balaan nga espiritu karon kag sa adlaw-adlaw nga tanan ang dengeg kag pagdayaw sa wara sing katubtuban kabay pa. Kag bilang tanda kang amon paglaom nga imo tugruan kag bag-o kag wara sing kamatayon nga lawas ang imo alagad nga si Clemencia Labra Bahin, kag kami tanan nga sa pagpamatuod kang amon pagtuo sa pagkabanhaw sa kabuhi nga wara sing katapusan. Ginabendisyonan ko ang diyang patay nga lawas ni Clemencia Labra Bahin sa ngalan kang amay, kag kang anak, kag kang balaan nga espiritu. Ginoo tugro itana kang pagpahuway nga dayon. Kag itugot nga imo kapawa magasilak ka na tugtog sa katubtuban. Sa imo mga alima o maluloyon nga Ginoo, ginatugyan namon ang kalag kang imo alagad nga si Clemencia Labra Bahin. Nagapangabay kami kanimo nga imo tana kilalahon nga karnero sa imo panong kag palahaba pahalalban ang makasasala sa imo kaugalingon nga ginpatawad. Batuna tana sa mga butken kang imo kaluoy sa bulahan nga pagpahuway kag wara sing katapusan nga paghidait kag sa may mayaon nga mga guban kang imo mga balaan sa kapawa. Amen. Kabay nga magpahuway tana sa paghidait. Sa imo Clemencia Labra Bahin, sa pagigugma kag pagtipig kang Dios ginatugyan ko ikaw. Ang Ginoo magpakabalaan kag magbaton sa imo. Ang Ginoo magpasilak kang anahimaya sa imo kag mangin maluloyon sa imo. Ang Ginoo magturok sa imo kag magatugro kanimo sing malinong tubtob sa wala sing katubtuban. Magpanawron kita sa pagidait kag darhon naton ang aton bugto sa duog nga aton ginhanda para kana. Ginatugyan naton tana nga kagkaroon magabulagron kanaton kag ginasarig naton tana sa aton Dios nga mahigugmaon. Mao ka na kabay pa. Sa ngaran kang amay, kang anak, kang Espiritu Santo. Amen. Aking salamat, magkabalik rin kita sa aton mga prungkuan. Kag sa liwat, no, aton nga ginapasalamatan, ang presensya kag pagimaw ka natin ni Father Judel Catalino sa Rikoton kag diyang Misa Riken. Of course, sa mga kaparintihan nga nagaling sa may San Pedro kag mga kaabyanan. Ang pamilya, Samiliano, Labra, kag Bahin, nagapasalamat gid sa tanan nga nagpunong kag nagsimpatiha
sa amon kalisod, sa pagtaliwan ni Mimin, Clemencia Labra Bahin. Sa mga nagbulig pinansyal, moral, kag mga nagtugro, kang nag-render kang pangamuyo, pagpamulaw, duro-duro gid nga salamat kaninyo nga tanan. Sa aman nga mga kaparyentihan nga nagalin sa ibang nga lugar, sa Concepcion, Muhon, San Pedro, Pantaw, kag sa Bilison, no? Kag sa iba pa nga mga taga-ibang lugar nga nag-agtugid dya sa pagbuylog ukon pag-unong sa aman nga kalisod. Sa mga nagapamulaw, nagbulig dagyaw, kang mga urubrahan durugid, nga salamat kaninyo nga tanan. Kabay pa nga ang ating Ginoong Diyos, no? Magabalos, no? Kang inyong maalwan nga tagipusoon. Durugid nga salamat. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me